Jolima bebak samung no chaya khai khibiu na Jolima borok rokni bukha no hamjakma bai hasal khai khibiu haidi hingke o kok no saiman lainai chini tripuri khorango norok bo jole furuk bukha ni kok bukhuko ongkhorna haifano a kok busu haike tei khoroksani bukhao baimano hini bo saimano haifano baksa rokni hingke jole furuk Jolima gunui kubui bai tatal bai tei khoroksano dukhu mandina hini tei bo extra kok ongkhoro amti haino khoroksa sela jole fruit chaya kam khai rejakmani kothmano khana layano salsa khoroksa sela bo bini gari no hamjak sugu tei bini 5 bosoni busla bo tongo a sarai bono bar no salary tongo bini bufa no thungna logi sanai a somoyo bini bufa bini busla no khel khaya gari bini gari no sap khai tongma jora bini busla kaisa naithothok pathor klaijak mane rikha bini bufa khaksa gari ni digi sap khaisani tei khaksa digi ni gari o bini busla a naithothok pathor bai sei rikha bini bufa phatsa nugui bini busla no a pathor bai no bini busla ni yashiwa bukha jefru bini Jolima bathaka bo bini busla no doctor funungna bagui tlang thangka logi no a zora doctor saka bini yashi belai no damage ing thangka tei abo hamglak hinai bini busla bono sungfru baba ani yashi bufru hamna hinai bini bufa dukho nangjagui tola thangi bini gari no lathi rikha a zora bo nukha angno no hamjago baba hinai seijak bini gari o bini bufa abono nugui ma kapkha abo shimiya Jolima khoroksa bai khoroksa no swkak bori mano nini samung no bo ulta pulta khairi mano abo bagi no saung joli furu kuno samung ta romna bagi swkang ningni ni bokrok no thanda khai pai a samung no romdi judi belai no samung nangkugui romna nang tongkha hingke swkang kisa thanda khai wansuk pai grati hambai chini tripuri khorang no poilani simi paithak jora khonama bagi